Hola, hoy quería contarles algo. que Muchos me conocen, otros no, pero quiero decirles que bueno, yo fui adoptada cuando tenía 3 años por una mujer que me amó incondicionalmente, que me dio todo, a la que cuidé hasta que se cerraron sus ojitos. Dios me dio la oportunidad de poder amarla, cuidarla, pedirle perdón, porque bueno, tuve mis momentos de adolescencia difícil, como todos, y, y eso, cuando ella partió, cuando mi madre parte con el Señor, pues yo me entero de que soy adoptada, no lo sabía antes. Y bueno, a eso de 2 años, año y medio, conocí primero del Señor y después con Dios me permitió, sin que yo se lo pidiera, conocer a mi madre biológica. La conocí en el 2007.